Hello! Dzisiaj troszeczkę nietypowo, bo witam się z wami z ekranu głównego Showdown, ale to wcale nie oznacza, że będzie źle, powiem wam inaczej, będzie wręcz potężnie, gdyż dzisiaj moim przeciwnikiem jest Kacperol 95 oraz jego Steel Wheel Wizards i generalnie to gramy memeski, czyli coś, co ja generalnie uwielbiam grać i cóż, akceptowanko. Zobaczmy, co tutaj się przydarzyło. Nie będę wam zbytnio mówił, co moje sety robią, zobaczycie w praniu. Ale generalnie to myślę, że jest całkiem śmiesznie. Mam szczerą nadzieję, że będzie śmiesznie. E, Zostawiłem czat, żeby było widać, bo myślę, że coś tu się będzie działo, jednak mimo wszystko. Mój team w ogóle nie jest żaden dobry, nic tu nie ma dobrego, mam nadzieję, że jego też, bo zgadaliśmy się, że zagramy na śmieszno, na memicznie i tak, nie kalkulowałem zupełnie nic, scrollowałem ruchy Pokémonów, najczęściej scrollowałem na sam dół do Usually Useless Moves. Jak zobaczyłem, że fajne, to biorę i to był mój team building na ten mecz. Zatem tak, wziął Blissey ze sobą, nie wiem jakim cudem to coś ma być śmieszne, ale dobra. Mam nadzieję, że coś tu śmiesznego mój rywal przygotował. Nie ma Purloina, więc shame straszny. Myślałem, że ten mon się pojawi, ale dobra, no ja wziąłem Kangaskana, bo zagrał tylko jeden mecz. Także tak. Generalnie to nie wiem czym sobie lidnę. Lidnę sobie chyba Kangaskanem, bo czemuż by nie. I jest wspomniana Blissey. Niestety nie mam tutaj w tym secie Focus Blasta, a myślę, że z Choice Spexem zadałbym mu potężne 15% nakrycie, ale no co pan poradzisz. Bywa i tak. Myślę sobie, że walnę mu po prostu jakiegoś randomowego Ice Beama. 10, o wow. Rozumiem, czyli jest to czyli jest to try-attack z Serin Grace. Super. Life Orb z jego strony, dobra, czyli będzie się odbijał samemu, rozumiem. Nie będę jeszcze wchodził w Fini. Nie żeby ten Kangaskhan coś tutaj mógł więcej zrobić, nie żeby mi się przydał na resztę tego teamu, chociaż Ice Beam może zabić Zygarda. No cóż, ja mam trochę problemy z Zygardem, no ale dobra. Myślę sobie, że po prostu walę mu Ice Beama jeszcze raz. Może Freeze na nim wleci, skoro to nie jest Natural Cure, najprawdopodobniej. Southball z jego strony, no cóż. No dobra, zawsze tu jakiś damage z tego Ice Beama wleciał, tego Life Orba. Celesteela. 21%. Wow, panie Kangaskhan. Softball Blissey na trollach. No bywa, ja nie będę mad, bo jednak ofensywna Blissey z Life Orbem to jest interesting strat. To say the least. I myślę sobie ogólnie... pofrizuję go może. Będzie śmiesznie. Więcej nie użyję. Od razu wybuch. Super. Podobało mi się to. Dobra, to myślę jest idealna pora, żeby wejść. No właśnie kim, żeby wejść. Nie będę pokazywał jeszcze setów. Zobaczycie jak już ten mon wejdzie. Honk. Co ja tu mogę zrobić śmiesznego? Nie wiem, ja totalnie nie mam planu tej gry wygrywać. Ja tu tylko się pobawić jakimiś setami, które zupełnie nie mają sensu. Ryu Niklusa na pewno nie wyślę, bo on ma ciekawego strata, który wymaga etapów nie na polu, więc... Chodź ty. Rose Raid na kolegę Mr. Maimagalar. No cóż, dobra. Myślę sobie, że to będzie całkiem ciekawe. O nie. Strat mój był taki, że mam kowet 90 mocy i jest wzmacniany przez mój normal gem i od razu jeszcze bym mu ukradł item, ale widzę, że z tego nici. Dobra, no nic, mam jeszcze Technician Poison Sting. Charm. O. Dobra, szanuję, bo opór. Podoba mi się. Dobra, to ma speeda 328, więc jedyne co mam szybsze to jest mój Eleki.
Więc tak, myślę sobie, że jest to jak najbardziej dobra pora, żeby klikać Ancient Power, bo może to go zabić. Mam Blunder Policy w ogóle 40%. Niestety, postawił Misty Terrain, okej, to jest spoko. Zaraz zobaczycie czemu. 40% nie wszedł żaden niestety tutaj buścior, byłoby całkiem zabawnie. Kliknę to jeszcze raz, może teraz wejdzie, nie żebym cokolwiek mógł zrobić Zygardowi, który wejdzie zaraz. Niestety. Ancient Power nawet nie może misnąć, więc moje Blunder Policy sobie jeszcze poczeka. Stwierdziłem, że mam na Redzie Lekin dwa wyjścia. Albo zagrać Blunder Policy i dostać +2 speeda na jakimś misie, albo zagrać Agility i się setupować w speedzie tak po prostu, ale uznałem, że jednak Blunder Policy na Redzie Lekin jest znacznie śmieszniejsze. I tu jest Slurpuff teraz, czyli jeszcze nie Zygarde. No dobra. No okej. Walnę mu suchego Zapcanona. Mam Lokona w tym secie, żeby trafiać, ale po co? Po co? Jak odpalę Blunder Policy, to będzie jeszcze lepiej. Zobaczymy, co tu się wydarzy. Mam nadzieję, że nie kliknie Belly Drama i nie zeswipuje mojej dupy, ale no, mam szczerą nadzieję, że to się nie wydarzy. A nawet gdyby się wydarzyło, to whatever. Ten mecz jest zdecydowanie najmniejszym dla mnie tutaj zmartwieniem. Zapomniałem słowa. Dlatego właśnie nie nagrywam live commentary. Tutaj nie trafiłem tym gównem. Unfortunately. Endeavor z jego strony. Czyli jest to jakiś kurczę fokus też może. No trudno, lecone dalej. To jest Zapcanon o mocy 180. To jest tak jakby Victi nie walił Vicreatem, więc może... No to jest 50 celności jednak. O, i teraz myślę kliknę Lokona. I Zapcanon poleci dopiero jak skończy się już Misty Terrain, bo wtedy będę mógł na nim dostać paraliż. Jeśli to jest Focus Sash, to nie odpalę mu Unburden, więc w tym momencie to jest oro totalny z mojej strony. O ile nie będzie oro totalny z jego strony i nie będzie Zygarde. No cóż, tak by the way to ten Regielek nie ma w ogóle speeda, ma full HP i jakiś inwestarze w defense, bo tak. Dlaczego miałbym robić Regielkiego ofensywnie na taką walkę? Się kupy nie trzyma w ogóle. Dobra, co się wydarzy? Mam szczerą nadzieję, że będzie klikał Endeavory dalej. I będę go mógł zapkanonować w następnej turze. To Blunder Policy też mi zupełnie nic nie daje, ale stwierdziłem, że Regieleki setupujący się w speeda to jest ciekawe odkrycie. Może... nie no, gdybym zagrał Agility, to mógłbym może wyprzedzić barierę Trick Rooma. A tak, no cóż, Endeavor po raz kolejny, dobra. I teraz to jest ta tura. Absolutnie zero szans, że to się nie powiedzie. Dobra, jest jedna szansa, że to się nie powiedzie. Ale nie wchodzi Zygarde i elegancki paraliż. Jeszcze full paraliż. No to spoko. Tak. Dokładnie. Ancient Power mu wale. Hustab B. O! Oj, sorry bro. Sorry bro. Może teraz. To było smutne. To mogło być dosyć śmiechowe. Palę mu Zapcanona jeszcze raz i tym razem trafię na sucho. Tak. Mój oponent już chyba stwierdził, że nie ma co się pierdzielić w tańcu i wysłał Curema. W jaki sposób to mnie zaora? Nie mam pojęcia, ale Regieleki mój jest w stanie wyprzedzić Mega Beedrilla i zabić go Ancient Powerem, więc nie będę tutaj jeszcze klikał Magnet Rise'a, tylko po to, żeby Thousand Arrowsy mnie zabiły. Więc powiedzmy Rose Raid. Chyba ma w bulk trochę. Bind tutaj z jego strony. Dobrze, że już Eject Packa nie mam. Zrobię sobie SD. Bo potem nie ma switcha w to. Bullet Seed wchodzi w T2, a w ciebie wchodzi Covet do 90 mocy. Tak, więc tutaj jest całkiem dobra sytuacja, żeby fizyczna Rose Raid mogła coś zrobić. Niestety wolałbym jednak tego Normal Gemma odpalić wcześniej.
bait z jego strony, więc będę tutaj trapowany niestety. No nie żebym chciał switchować tutaj spite jeszcze. Rozumiem, co tu się wydarzy, ale jednak biorę twój item. Grip Claw. Okej. Mam już 34 PP, co ja teraz zrobię? Nie wiem, walnę Bullet Seeda, bo to też jest Technician. Aby kto pytał, to ja jestem Brelumem. 14% z jednego, 3 hity. Okej. Jeszcze raz, bo czemuż by nie. I znowu 3 hity. Fizyczna Rose Rate. Nowa meta, proszę państwa. Teraz najprawdopodobniej mi Beedrill po prostu wejdzie za... Aż jestem ciekawy, ile to zrobi. Walnę ci Poison Stinga, bo jestem ciekawy, ile to zrobi. 32. Flamethrower na lej formie zabija. No okej. Dobra, chcę pokazać tą Fini. Strasznie chcę pokazać tą Fini, bo to jest najgorszy set, jaki w życiu wymyśliłem. To jest setup, easy haze i start power tylko do ataku. Więc zrobimy tak. O, poklikam sobie to parę razy, żeby pomyślał, że nie troluję. I potem kliknę z haze, żeby się wyleczyć. Okej. Jeszcze jednego mogę kliknąć, jeśli nie będzie kryta, albo nie, w sumie może być kryt. Ale dobra. Jak będzie kryt, to będzie śmiesznie. Był kryt? Nie było kryta. Sorry, że skipuję, ale taki mam nawyk. Dobra, i teraz odpalamy moją kartę pułapkę. Oro. Patrzcie to. Z-Haze. Chciałem to tylko pokazać. Podoba mi się. Więc tak, dobra. Teraz mogę kliknąć Call Minda. I teraz już... A proszę, a jednak kliknął to. Ale dobra, nie będę go o to obwiniał. Będę go bił start powerami. Bo tu już jest... Tu już mój Curem powinien dokończyć dzieła zniszczenia. Chociaż w sumie bardzo bym chciał też... chyba już nie pokażę tego Choice Band Steel Roller Reuniclusa. Trudno. Start Power po raz kolejny. 7%. Noise. I teraz największy scumbag świata, czyli Icicle Spear, Scale Shot, Dual Wing Beat, King's Rock Curem. Lecone. Dużo to robi nawet. Proszę bardzo. Speed do góry. Ja jestem max speed, co ciekawe, więc Cox. Walnę mu Spira, bo czemu nie? Co tu się zadziało? 20%, 23, 24. Ale nie zabiłem go. Mamy flinch. Ach, jest. Coś napisał, bo nie widziałem. Czat mi się przesunął. Tutaj. Tak. Widzę reakcję na mój na mój Z-Haze, ale Cure sflinchował, więc jest dope. Napiszę mu GG, bo poza turami, w których się softballował, to nawet mi się podobała ta walka. Świetny Mr. Mime z Celestila, co od razu wybucha. Mój Reuniclus też mógł sobie wybuchnąć, ale nie było na to okazji. A się go spytam. Jakby ktoś z was nie wiedział, Beedrill ma 15 bazowego special ataku, więc gdybym ja był nim, to bym zdecydowanie to zagrał na taką walkę. Sludge Bombik, Backbuzz wchodzi jak złoto. Dobra. Odpisze mi czy nie odpisze? Chyba nie. Chociaż jedź dalej. No cóż, była to dosyć ciekawa walka. Mam nadzieję, że nie byłem zbytnio cringe'owy podczas nagrywania tego. Dzięki za obejrzenie i widzimy się w przyszłym tygodniu już w fazie playoff. Także dzięki wam i Eldo. Dobra, bonusowa nagrywka, jako że była sama walka i nie było team buildera tym razem, to pokażę wam jakie miałem sety. Tutaj tą Fini widzicie, speed i HP, bo czemu nie Choice Band Reuni z Steel Rollerem i Explosion. Rose Rage z Normal Joe'em, która miała zakosić komuś item wzmocnionym dosyć nieźle kowetem i miała Poison Stinga o 20 paru mocy, więc Cox. Regieleki z takimi Wispredzikiem. Miał po prostu kliknąć Zap Cannon w cokolwiek, co nie jest Zygarde'em, albo sobie odpalić Blunder Policy albo coś. Magnet Rise też miałem tylko po to, żeby dostać Arrowsami i żeby było śmiesznie.
Ale w sumie no, mogłem się spodziewać, że nie będzie Arrowsów w tej walce, zaraz pokażę sety przeciwnika. Curem z Speedem i z Defem, nie atakiem, bo miałem Body Pressa jako ostatni ruch. Body Press nie jest w ogóle dobry na Curemie, by the way, nie grajcie tego nigdy. 3 ruchy multi-hitting z King's Rockiem, więc Cox i speksowany Kangaskhan z o, z takim elemental staffem, bo z jakiegoś dziwnego powodu deweloperzy Gen 1 stwierdzili, że jeśli coś jest normalne w pierwszej generacji, to powinno znać wszystkie takie ruchy, więc wziąłem coś takiego. Inner Focus, bo czemu nie? Możliwe było, że on też weźmie jakiś King's Rock czy inne gówno i tak, i nic z tym nie zrobię. Jego team natomiast, zaś muszę dać ekran trochę do góry, Slurpuff, Castaberry, Modest Misty Explosion z terenem, który rzucał Mr. Mime, więc fajnie. Tam jeszcze po walce mi pisał, że bał się, że wezmę telepatii na swojej fini, więc wziął swój teren. I can respect that. Trick Charm, Charge jako jedyny atak. Fajowo. W ogóle ta Celestila to było też coś genialnego. Explosion jako jedyny atak. Tutaj Beedrill jednak fizyczny, ale jedynie Poison Jab. Ten Rust Protect Toxic, więc Stol Beedrill, question mark. Ten Zygarde z Bind, Spite, Sleep Talk i Rest. Absolutnie, absolutnie zły set, ale no byłoby śmiesznie, jakby mnie coś takiego zestolowało, a mogło, jak najbardziej, bo taki leki dosyć mało PP ma na tych ruchach, więc tak. No i Blissey z Life Orbem i 3 atakami z Selling Grace'em, tak jak mówiłem. Niestety był softboiled, a nie jakiegoś, nie wiem, jakiś Body Slam czy inne gówno. A to też to by było nawet śmieszniejsze z tym Selling Grace'em, bo zadawałoby 2%, a spora szansa na paraliż. No ale dobra, nawet fajowe te sety nie, te O2 nie mają w ogóle sensu, dlatego mi się podobają. Tak samo ta Steela z jednym atakiem. Tak więc teraz to już definitywnie się z wami żegnam i do pierwszego tygodnia playoffów.